bakuboshe ngani bande ni bande mudamu wawe reka ubona jendi change na babandi nukuri ujya n'umudamu wanje yo murengana ujya mudamu wawe kabisa bino kuri mufashe yangana bacituta mu rugo abagore cyari cyane nabonye ikijago kiwe cyane kirutse nafite ikitabo nacyo ni mwana wawe karibu hali wanje aje nibanira n'akazukuru kanje umukobwa yagiye mu gisagara gupakaza nziza nyina karibu asante sana none yahuye bote ntabwo wanje n'amayobera n'ukuri wanje n'amayobera yasiga ubwenge umugore jewe nafashe neza ndamuha ibyanje ndamwandika ko amazina parcelle zanjye zitandukanye itunga ryanje uno munsi niwe mpemukiye ibyo wabonye yifatikanye n'ujya mu muhungu nambara umugabo sinzi urumva jewe ujya n'umudamu wanje nasezeranye nawe imbere y'abantu n'Imana ariko uno munsi yahemukiye akoze kamera amaza ku mugore nibara mwibagara mutaha kifatikanya n'undi mugabo n'undi muhungu bakankorera akaja nkaka ariko nakubwiye mutama nawe urambona nawe mfise amaso yanjye mbona neza nibara mu magarabara Shikanje ambwira ndababaye cyane ariko umugore wawe yakugize gutya umugore wanje nise urabona oya nakubwira nabikubwira ndabigusubiriyemo aha simbona kandi ubundi ubumuga wanje kugiturumbuka kera warubona je none baza ko nabibwira iryo tunga nabonaga mutanga nari meze neza ifite ubuzima bwanje nikorera ubuzi butandukanye mutama numvise gusa ibintu biza umutwe bw'uruturike amaso umengo bashyizemo umusenyi kandi umengo bashyizemo cyangaraho kandi umengo harimo amabuye basha gushika uno munsi amabuye basha gushika uno munsi ntacyo mbona umwijima
Nacho. igikorwa cy'uno munsi umudamu wanje yangiriye naciye ntahura byose iyo byaturutse ihangane washitse kuri uyu murakoze cyane Mutama wanjye sawa ubu mubona kabisa nta kimwe mubona Mutama ijisho rimwe amabuye irindi umusenyi ashigire vie bawukiniye none Mutama ihangane ashi imana yo ubumenyi ndabuzi aho washitse rindira wihangane rindira rero ugume ngaha ndasohotse kuza kurabira umuti byakwere yego nukuri no gushimira sinzi ukuntu no gushimira Mutama sinzi ukuntu no gushimira nukuri ngira nzi kurondera umuti turabe ko Imana yatubwirira nukuri Imana ibikore kuri wowe umfashije nukuri Mutama yego ibyisho ndabizi ubumenyi ndabuzi kabisa ihangane ngira ngende ntamumba gukoma je mfise akazukuru kanje niko kari ngaha sawa ngira ngende kurondera umuti hanyuma turabengene biza kugenda sawa nukuri murakoze yego Mutama murakoze cyane genda giyo sawa mama ndagi asante ntuve ngaha njaye usohoke hanze Mutama ntabona ntusohoke hanze njaye nabona natwe abasaza ugume okay ndagiye Mutama nagarutse ibyo nari ngiye kurondera nabironse reka turabe rero baby umuti nguyu rero ngene ibintu biza kugenda umuti n'uyu sawa nturura oya uyu muti nturura oya nturuze amaso navuga gusa uyu muti ni hatari unamuka unamuka abo hasi ngaha nibundi bintu uma gutyo nyene wihangane abantu uje mbona n'abaroti
wihangane aho sawa ngira misi ngahe yego mfana nizere ko Imana igiye kubikora neza cyane neza bo yasohotse urindira aho nyine Kanyange, sawa. Vite, ni sawa muraho. Amakuru y'imisi. Muraho mukazanje ari he? Ha. Yararangwa ngaha kazi inshuti yanjye. Aya. Ni gute? Ni meza no kwiturashika. Niko Kanyange. Amakuru ndiko ndumva mu mihana hose mu babanyi. Ibyerekeye musaza wanje ngo yagiye he? Ibyo bintu urabizi? Tanzi no kuri ibintu biri ngaha n'amayobera urazi cyo kataje mufise ngaha none gatanzi kutobibaza muramukazi wawe ari kandi ari byo byanzanye nuko nitanzi bibera ngaha mu nzu n'amayobera ariko urazi kujye kataje mbona ugira ngo nze ndababwire nahava ndiko ndateranya umuryango ariko ibintu byinshi binca mu maso birarengeye ubwenge birasiga ubwenge kabisa ntibishemeye mbarira urazi neza ko uri umusaza wanje mbwira ko nza wibyuzi nibyo ibyo ndiko ndumva cyane umusaza wanje ngo yagiye byagenze gute uriya niwe musaza wanje mfise uriya niwe mutima wanje ngomba kumenya ibintu byose biri ngaha mbwira ngo yagiye he byagenze gute none ko utabibagije muramukazi wawe ari kandi ari byo byanzanye nuko ntamusanze ariko ndamurindira nyene nabimbwire neza jewe ibintu biriko birakorerwa muri ino nzu nukuri najya ntabyo ntahura ku bwanje icyo nibuka gusa hariho umunsi umwe haje umugabo ngaha byari ubwa mbere ndamukubise n'ijisho tantine mbona nyine afashe aruhakije umuduga baca bafata musaza wawe baramutwara mu muduga n'ubu haheze indwizo zibiri ntamukubita n'ijisho mukama w'ikigongwe indwi zibiri musaza wawe atarangwa ngaha aha mu nzu nyene hari ibintu sinokubwira jeje nyene ku bwanje sindabitahura ibyo bintu nibyo nukuri nibyo ningene rero atabona ibyo nabyo nzi nabyo urumva sinze nyamba bamutaye nagira gute urumva ntuzi ko musaza watabona ntuzi ko musaza wawe yabaye impumyi musaza wawe ni impumyi ntabona ngo ntabona impumyi none bari kumutwara kandi abona ubu nyamba bagiye kumuta mu shamba rya hehe nyamba bagiye kumutaye no kuri sinzi yana bikubwiye barira yaragwaye byagenze gute kugira ngo abimpumyi ibyo nibiki ndiko ndumva nanje sindabitahura ku bwanje ibyo ndiko ndumva nibyo cyane n'umuyaga uriko aca mu matwi jemba muri ino nzu none n'igiki cyo utanyemera ibyo ndakubwira nivyo nyene uvyemera ahubwo ni mubikorera arasanga ndamurindire aransanga ngaha nimba atatuzi neza famiye yacu agiye kutumenya ndaza kumuha imisi ibiri mbone musaza wanje ngaha atari ibyo arambonekirane kuko ntawe uzi yari nyamba yarapfuye Allah niwe abizi wenyene nukuri Kanya wakoze kumbwira reka ndindire mabuja wo mu nzu aze uyo muramukazi wanje aze abimbwire neza
ndamwumve ndamutahure neza. Igire mama, igire gukora akazi kawe. ngira bo Urakoze kibondo. baraza kuguha inkuru y'imvaho. Ego urakoze cyane.